قل يا أيها الكافرون. Ала аьлла элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала: «ХӀай керста нах!» Аьлча, дуьххьалениг тӀаьхьара тӀе кхаччалц, «يا أيها» аьлча, хӀай хӀора керста. Цхьаллиг цхьаъ ма висийла шух ца хезаш. Цхьаллиг цхьаъ ма висийла шух ца хууш, хӀинца ас шайна дуьйцуш дерг. «قل يا أيها الكافرون», ахьа ала, хӀай керста нах, «لا أعبد ما تعبدون». Аша Ӏибадат дечунна ас Ӏибадат деш дац шуна. Шу цхьаллиг цхьана хьукманна со муьтӀахь вац шуна, шайн хьукмаш долчу Ӏаш ма бара уьш. ХӀара хӀума дича и таӀзир ду, хӀара хьанал ю, хӀара хьарам ю, хӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуш Ӏаш ма бара уьш. Амма дӀаала, хьо я цаьрца воций. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Я шу дац дан ма дезара Ӏибадат деш АллахӀна. АллахӀ хилар тӀехьа уьш къера ма бара, и тӀе а лоцура цара, амма цуьнах бала пайда ца хилла царна. Стигал латта кхоьллинарг мила ву аьлча, цара АллахӀ ву алара. Ризкъ луш верг мила ву аьлча, АллахӀ ву алара. Дуй буучу хенахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи олий дуй баара. АллахӀ хилар тӀехьа уьш къера бу, цара и вац а ца бахара, амма церан галдаьлларг хӀун дара, цуьнца накъост вора цара. Церан галдаьлларг хӀун дара, эхарт дийнах ца тешара уьш. Церан галдаьлларг хӀун дара, шайна луург хьанал дора цара, хьарам дора цара, цу кепара шайгара хьукмаш дахара цара. АллахӀа хьанал динарг хьарам дора цара. Шура бен яцахь, жижиг бен дацахь, и АллахӀа хьанал динарг хьарам ян бакъо яц цхьаллиг цхьанна. Ткъа цара шура хьарам йора АллахӀ Дала хьанал йина йолу цхьаболчарна, масала, зударшна. Иштта шайгара хӀара эмкал тӀе зуда хаа мегар дац, хӀара эмкал тӀе важа хаа мегар дац бохуш къамелаш дора цара. Амма АллахӀ Дала эмкал тӀе хаийна массарна а магийна ду, стаганна, зудчунна, беранна, бусалбанна, керстанна. Цхьаллиг цхьанна хьарам дина дац иза. Амма цара хьарам дора. Ахь цхьана агӀор эр ду, жима хӀума ма ду аьлла. И жима хӀума дац. АллахӀан хьакъ ду иза, хьанал дан, хьарам дан. Цуьнца къийса йиш йолуш вац цхьаллиг цхьаъ. Амма цуьнца къийсаш верг, иза АллахӀаца Делал къийсар ду. Ткъа АллахӀаца Делал къийсар, иза жоьжахати ду. «ومن يقل منكم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم وكذلك نجزي الظالمين», боху Дала. Милла валахь шух, ша Дела ву аьлларг, ша цунна бекхам бийр бу жоьжахатаца. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьанал, хьарам иза АллахӀан бен хьакъ дац, иза цуьнца къуьйсуш валахьа, ша цхьаъ хьанал, хьарам деш валахь шегара, иза АллахӀ Дала цунна жоьжахати лур ю бохург ду ша. Цундела асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, уьш иштта мухӀажирш, радияллаху Ӏанхум, уьш тӀаьхьахӀиттира элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна тӀедуьллуш дерг хӀун ду, цара диллина динчу кепара. Суна-м иштта бегӀийла хета, суна-м вуьшта бегӀийла хета аьлла. Цхьаллиг цхьана сахьабис ца аьлла цу хенахь, масала, радияллаху Ӏанхум, я хьо хӀоттахь, хьоьга дарж хьалуш хилча, тӀаьхьа юханехьа вай миллийша, вай хьехам беш, хӀокхара иштта пачхьалкх кхуллур ю вай, цхьаллиг цхьамма ца аьлла цуьнга. Я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дага а ца дийна. ХӀунда? Делан омраш кхочушдичхьана ша ваьлла вуй хаьара цунна. Цундела цо доцца жоп делла шега хьааларций: аьтту куьйга малх белла, аьрру куьйга бутт белча а, ша реза хир ма вац шуна. Ша шечунна тӀера вер ма вац. А вуьшта таханлерчу дийнахь хьекъале аьлча, вай дарж хьалуш хилча, паччахьалле хьадел кхидӀа сайн хьехам беш, миллийша дӀанислур вара со, эр ду ахь хьекъалца ойла йича. Амма вай хьекъалций дац ислам дин ойла еш. Хьекъал хилар и хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан омрашна хьо муьтӀахь хилар, хьо кхеташ валахь, вацахь. Хьуна дика хетахь, ца хетахь, хьуна лаахь, ца лаахь.